Na miejscu 90 jest nazwisko Brzeziński. W zeszłym roku było 26 058 osób w całej Polsce. W tym roku jest 25 979 osób w całej Polsce, a więc było 79 osób w całej Polsce. Na miejscu 91 jest nazwisko Przybylski. W zeszłym roku było 25 905 osób w całej Polsce. W tym roku jest 25 815 osób w całej Polsce, a więc w całej Polsce było 90 osób w ciągu całego roku. Na miejscu 92 jest nazwisko Kaczmarczyk. W zeszłym roku było 26 099 osób w całej Polsce. W tym roku jest 26 013 osób w całej Polsce, a więc było 86 osób w całej Polsce. Na miejscu 93 jest nazwisko Baranowska-Baranowski. W zeszłym roku było 26 008 osób w całej Polsce. W tym roku jest 25 880 osób w całej Polsce, a więc było w ciągu roku 128 osób w całej Polsce. Na miejscu 94 jest nazwisko Szymczak. W zeszłym roku było 25 685 osób w całej Polsce. W tym roku jest 25 578 osób w całej Polsce, a więc w ciągu roku było 107 osób w całej Polsce. Na miejscu 95 jest nazwisko Adamska, Adamski. W zeszłym roku było 25 506 osób w całej Polsce. W tym roku jest 25 420 osób w całej Polsce, a więc w ciągu roku było 86 osób w całej Polsce. Na miejscu 96 jest nazwisko Błaszczyk. W zeszłym roku było 25 399 osób w całej Polsce. W tym roku jest 25 274 osoby w całej Polsce, a więc było 125 osób w całej Polsce. Na miejscu 97 jest nazwisko Borowska-Borowski. W zeszłym roku było 25 364 osoby w całej Polsce. W tym roku jest 25 278 osób w całej Polsce, a więc było 86 osób w całej Polsce. Na miejscu 98 jest nazwisko Górecka-Górecki. W całej Polsce w zeszłym roku było 25 198 osób. W tym roku jest 25 046 osób, a więc było 152 osoby w całej Polsce. Na miejscu 99 jest nazwisko Kania. W zeszłym roku było 25 336 osób w całej Polsce. W tym roku jest 25 249 osób w całej Polsce, a więc w ciągu roku w całej Polsce było 87 osób.